Hey guys, in today's video I want to show you how I set up the C6 from Waves. That's a multi-band compressor, and I'm going to show you how I use it on a rap vocal. If you enjoyed the video, please subscribe, hit that notification button, drop a like, leave a comment with suggestions. Don't forget to follow me on Instagram, follow me on Facebook. Let's get into the video. First, let me play with the track that I'm going to use today. It sounds something like this. Crecido en el estado grande ombligo de Chihuahua. De ese lado yo vivía la vida más arreglada. Por conocer mi padre me vine para Alabama. No sabía que encontraría un amor, traición y drama. Por cosas del destino el mundo siempre te ofrece lo que siempre. This is how the vocals sound unprocessed. Crecido en el estado grande ombligo de Chihuahua. De ese lado yo vivía la vida más arreglada. Por conocer. The vocal was tracked through some compression and through some EQ. I've added just parallel compression chain, the CLA 76, the blue one, a reverb, that's the 7th Heaven Professional, and just a short delay. This is how the C6 interface looks. It can be pretty confusing, but once you get the hang of it, it's pretty easy to use. C6 is a multi-band compressor, and I want to explain how I use it. The way I use C6, it's really simple. I like to control with it the frequency that pop out from the vocal, the harshness, the resonant frequency, the bottom end of the vocals. So in a way I'm using the multi-band compressor, the C6 from Waves, like an EQ taming some frequencies. Let me reset the C6. This is how it's gonna look in its default state. I have a preset. This is a starting point that I like to use when using the C6. You can copy the settings. The settings are really basic. I like to have the release manual, behavior opto. Then on the C6 we have two bands that can go really narrow. The first band and the last band, from left to right. So with these two bands I like to control the harshness in the upper mid range around 2 or 3k, and with the lower one I like to control the muddiness, the low mids around 200 Hz. The nice thing about the C6 is that it has solo, so you can listen to the frequency that you are affecting. Let me play with the vocal, and I'm gonna swipe through the frequency range to find the frequency that I don't like or that is resonating, that it's harsh. De Chihuahua, de ese lado yo vivía la vida más arreglada. Por conocer mi padre me vine para Alabama. No sabía que encontraría un amor, traición y drama. Por cosas del destino el mundo siempre te ofrece lo que siempre andas buscando, te lo cobrará con. Then with the Q you can make the cut narrower or wider. If I have some really peaky frequency I like to use a narrow one, but if I want to control a certain range I like to use the default. After I have the frequency that I don't like, I just decrease the threshold. With the range you can control how much compression you're applying. I like to keep it at -8. As you can see the attack is at 4 here. Now just decrease the threshold until you have some gain reduction. The range between 2 and 4k it's pretty nasty, so you have to control that. And the way I use the C6 is almost before any other processing. I'm using it to clean the vocals. Verdadero carnalismo en un vato que carga el 13. Amigos desaparecen cuando el dinero carece. Este vato siempre estuvo firme cuidando mi espalda. Por eso estoy chileando con reales en mi casa. Y por eso estoy chileando siempre armando las finanzas. Cuido de lo mío, no cualquiera doy confianza. Sé que lejos llegaré con la perseverancia. You can already hear in these vocals that we have a lower mid problem. The vocals sound really muddy, and we can deal with that with the second band. Sé que es duro llegar, pero en la cima se alcanza. Siempre estoy chileando, tú me miras con mi raza. Crecido en el estado grande ombligo. Same thing. You can set up the range, let's say -8. I like to use a pretty fast attack when controlling the harsh frequencies. Ombligo de Chihuahua, de ese lado yo vivía la vida más arreglada. Por conocer mi padre me vine para Alabama. No sabía que encontraría un amor, traición y drama. Por cosas del destino el mundo siempre te ofrece lo que siempre andas buscando, te lo cobrará con creces. Siempre miro dos veces, pues nada es lo que parece. Verdadero carnalismo en un vato que carga el 13. Amigos desaparecen cuando el dinero carece. And in the middle of C6 you have 4 band. You can set that how you want. I like controlling the low end of the vocals, so the first band is for that. Este vato siempre. Por eso estoy chileando con reales en mi.
Por eso estoy chileando, siempre armando las finanzas. Cuido de lo mío, no cualquiera doy confianza. Sé que lejos llegaré con la perseverancia. Sé que es duro llegar, pero la cima se alcanza. Siempre estoy chileando, tú me miras con mi raza. Crecido en el estado grande ombligo de Chihuahua. De ese lado yo vivía la vida más arreglada. Por conocer mi padre me vine para Alabama. No sabía que encontraría un amor, traición y drama. Now let's control the top end. Siempre te ofrece lo que siempre andas buscando, te lo cobrará con creces. Siempre miro dos veces, pues nada es lo que parece. Verdadero carnalismo en un vato que carga el 13. Amigos desaparecen cuando el dinero carece. Este vato siempre estuvo firme cuidando mi espalda. Por eso estoy chileando con reales en mi casa. Y por eso estoy chileando siempre armando las finanzas. Cuido de lo mío, no cualquiera doy confianza. Sé que lejos llegaré con la perseverancia. Sé que es duro llegar, pero la cima se alcanza. Siempre estoy chileando, tú me miras con mi raza. Crecido en el estado grande ombligo de Chihuahua. De ese lado yo vivía la vida más arreglada. Por conocer mi padre me vine para Alabama. No sabía que encontraría un amor, traición y drama. So this is how I use the C6. You can copy the settings and you can adjust them. For me, the C6 is a really nice way to clean the vocals before any type of processing, before hitting the compressor. I like to control the frequency that are sticking out from the vocals. Like I did in the beginning, you can sweep to the frequency range. The high band is acting like a de-esser, keeping the top end under control. The purpose of the C6 is to control and to make the vocals sound better. I hope you enjoyed the video. If you did, please subscribe, hit that notification button, drop a like, leave a comment with suggestions, follow me on Instagram, follow me on Facebook. See you guys next time.